Parlok barok kani ke video ngan petai speech pangkowe ke film ko pelai kerteng road game. Padia kani ke film la pelai pai bana ke senam arjar karsan. Hapastana konso kani ke film ngilio ina ya uwe ubreu bram tep ya kowe ke media. Hadin bau ni ubreu la dep ban tep kani ke media. Tikum ta ke film ro kalpan ina sukawe par kasin. Hang ni ngilio ina ya uwe ubreu bakerteng ujak. Ujak lo dan hakawe ke sorok baru udang apro iki kali. Anda hakni ke por lo syam wala da upar syang ban pasangek daki pun teligi kali ro. Anda am syam don wat tang kawe ro kali ke ban sangek yo. Hadin na tangil yo iru ya kawe ke signboard ke baladon harot jang kenik sorok. Hakni ke signboard kila thok bakin non be ban syakol mario no bro baklam be itu shwa. Pat bakim de hiru ban syai u ban syong hapo ke kali jongki. Hadin ka tokan ni par ujak lo syam shisha ba om don no bro ro basyai u ban syong hapo jong ke kali. Tukum ta lo berkan ob undiai na da kejan. Hadin boleh yat kato kan ni porpat lawan poin nak kawe ke kali hejan jongo. Kini ke kali ujak udio i beladan armu kibri hopo jongka. Parmenta kini kibri ro gelastana banisha. Te ujak ula lenyap peran banirap ya kini kibri. Hakini ke por ujak ula kendit penban banyo i beladan ke kentai ke bemud ban syak syok hawe usenrang. Te ujak ula umsyam ban selam syuk lastana banirap ya kini kentai. Ini ubru ro persang ban ong ujak bakani kentai kamlong sisa ke brio ke pebha. Ada ujak pada kini kapor sama ngit setia ya uni ubreu. Tikum tahu ni ubreu role no kibar arhut hang ni. Ada na tapat kini kenteru kal stana ban aku beli kijing baja ujak. Bakal stana bar penitu ya dia ka ong. Pakai kerting joka ka de ka wero nikah. Tikum tahu ujak role stana ban kelika pemaka kamut ban lech Tika wero nikah ro kal ong u pemaka kamut lo ban lech kawe perkari. Namar bakas kotanat ban travel. Bakal ong ru bakal ong ka breu ka bapelut bahai kipor joka kini kam. Ujak ro mentau stana bani thui ke weri nikah ulong. Pama uru satu no beroi ke badan ba em jongo. Ul satu ya ke kali jongo bal satu ru beroi ke pisah jongo po jong ke kali. Te mentau syap tip sukun kunu bun lek pa no syeng. Te ul hape ben api kali hang ni yo dan ke bas nolem bani rap yo. Ke weri nikah ro mentau kali tu u ke ong ba ke kimi ke pa jong karu ke liam. Par mentau kala sabi tang marwe hi hakni ke pertai. Hadin katukan ni par kemit ro kal stana bandom. Tak kini berarung mentak ke persana berkat bakum no bukin le kata kami. Kawiri nikah kalau mi ubah kini kecaka kam dan network setia. Beram dan hiru kini hingga bekam jana kini kecaka. Tiberau kini argut mentak kila rana hiban syongmit no hapo jong kata klau. Hadin katukan ni parkat bagi dan sesai ding hak jingdum jong kata kami. Tikum tak kawiri nikah ro kalau penikah na ujak ik jing tok jong ka. Baru ujak ro leplut poran berkah kata kami. Padahal semester baru ujak lo kendin anak jing tiak. Yang ni ulo syam nak baka weru nikah kam dan syuk kata kacaka. Anda hedin katokan nipat baujak lo stana ban lej na kata kacaka. Tekum ta ulio ino ka weru nikah baka lej sumno ka we kawa. Ujak lo syam pan selam syuk ma uru lej na ban sumlang bat ka kata kawa. Hadin bak ni berarungut kila dep no ban sum tekum ta kila stana ban tengi kecinggi enti jongki. Anda kila stana ban yai katokan ni kata kesurang. Tekum ta kilio ino basipun pagi kali ki bejat lang baca kata kesurang. Kita stak man persengek kawe hadin kawe. Barak ni kapor kalau keberan bok baiki peladon uwe ubru lesha iki bukin syong hak kali jongo. Takum ta ujak ru stang mawan kemen hak ni kapor. Hadai tak kawe ru nikahi kalau kumbai ka isyak ting uni ubru. Hadin bakil stang na ban yai katokan ni uni ubru ru stang na perpet itu ya lade. Baru le itu ru iki ya kerteng jongo ugrizan. Ugrizan ulong na iki ni kibru ka bahai ki bukin sa syuah ki jing jongo. Namar bakin le nak mentah kalau kebecengai bahai ki nak ni kecaka. Te ujet pat kemeru ni karu kila kala na ban lech shwa cha kijing chong ni ubreu. Hadin katokan ni pat kila po shisha kijing chong ni ubreu. Te kum ta ni ubreu ro stana par penitu iki ya kalok jongo. Hadin nata kani kalok chong ni ubreu ro kala stana ban ilam ya ujak cha kamra ka ba untia. Te ujak roh kani kapor na mar bola thaj palat te kum ta oli athia shwa kata kamra. Hadin katokan ni pat ula kendit na ala kata kijing tia. Te kum ta ula li shwa wan pej ya kowe ka senduk harut jang kata kijing tia. Hang ni ujak lo syam basipun bagi dur jong ni ubreu. Baru lo iru ya artili kidur ki bederu ki kon jong ni ubreu. Kawe ka kente bat uwe ucendang. Ujak lo mentau lo tarai no ni ubreu ba udon ni ki kon ki kiti. Ada nata ujak lo lin anak ni kamera ba ki stang lo ban ban jamin. Ti anda kila dapat ujak bat kaweru nikah kila stang lo ban ingkai ya palau jong kata kayeng. Hang ni kaweru nikah kala stang ban itu ujak kalau ong. Baman suah kadon hiu para cendrang jong ka. Andai tang nak kena bagi lelek kai nak kahai ansek. Tekum tahu ni operasi rang cakal sayu nak traktor. Baru liap roh kejok kepo.
Hadin kato kanipat pakiledek panikren te kum ta ujak rol stan ban rong spok jong kani kayeng. Ujak menta ul songkai na bad uni ubreu. Te ujak long na uni ubreu belasai wahab na ban leit na kani kayeng. Bun leit na sa England buni kendu na ke bahayeng ngesem jong o. Bad keweru ni karo kalong na uni ubreu bemakaro khap na ban leit lasai. Kenapa kan yok ban leit na sa kawe perkari. Hadin na ta ujak ul kali susu yo uni ubreu bakidon ni am kikun kikti. Handai uni ubreu paru long pan ban ujak bakim judon ni kikun kikti. Te kum ta ujak rol stang ma perkat yo uni ubreu. Te ulong roh haladi ba mano par kitu kipiru kipadan ha kitu kidur. Te ujak ro menta sam do kuatan ma perkat bahaya kata kam. Rol stang no ban thia kata kami. Andala sem step par ujak lo kendit no nak jing thia. Te hang ni lo le shwa ban pthai ki kman. Te lo stang no ban le cha kamra jong ko Veronica. Hang ni lo sem ban ba ko Veronica kam ran shu kamra thia jong ka. Te ujak menta lo stang shu ban trai snu ek ni ki breu. Hadin na tau neu bro rol 1 point nak ni kapor. Bar lebat ro yo woi terne makti. Neu bro long ay ujak bodang pon kam mane mas step al petsna ki duar. Te ujak rol stang ban kili u bashe ko Veronica. Te neu bro rol long ay ujak ba ko Veronica kala de ban midang step hanak ni kejeng. Ujak long ay neu bro ba kum no ko Veronica ka hun ban lek kram da kren swai o. Handai neu bro par long ay ujak ba ko Veronica kala de na ban thok da ko we ki ti o. Kum takal aina ya kenik siti bar maka par kalali no. Anda ujak ulo dep na puli kenik siti. Te kum ta ul sondom shai ka Veronica ba kahun ban leit kram da kren shuai o. Hadin katokan ni par ujak ro menta ul stang ban leit na kenik zaka. Namar ba ma uru long ni ubro bulhap na ban continue na kejing ya inti jong o. Handai anda katokan ni par ul ya stang yang ban pe ya kata siti. Hang ni ujak ul stang ban kemau ya kitu kidak ke ba ka Veronica kala dep ban pen i o. Kini kita kiba katok mentak mi de sahabat gitu kita kiba kalau depan pen iyo. Ujak mentau stang pasang tu ekipu jok uni ubreu. Tekum ta shwa boleh kira ya uni ubreu. Dan pan ubreu betit di unaga kle. Bakum ta ujak ro liap ler no kata kapor. Anda ujak par lo kendit anak kata jing liap ler. Yang ni ulo syam no bul sate na bar keti bar kecan. Bar ulio iru bulodon no kawe ke caka ada. Barang ni ulio iru yo we ubreu beketing udel roy. Uni ubru lo do eksipun bagi marat ki ba lo depan peniap. Baru cek lo kemau susu ya uni ubru lo dan hakawe ke Mahindra. Para kebanakong cok ni ke film ro ulo cek lo juo eating ya uni ubru lo tap sipun bagi marat halor jong ke kali jong o. Tekum tau lo kemau bahas pang jok uni ubru. Uni ubru ro mentau lo stand up ban keren yu jak dai kitin French. Pada mar ba ujak sang tu ustia kitin French. Tekum tau sem tip ban cubab kumno kumuru ya uni ubru. Uni ubru ro haba lo persang ban ai jeng bam yu jak. Te ujak roh ke banakong sem trek suban shime kita kejeng bam jong o. Bana mar bau ni bro dia ibo trek sem trek suban le kejeng ong jong o. Te kum tau ni bro lo stang apa penting ujak dak bau lo sim kan si lo mun ban od i kicat jong o. Ujak akne ke por na mar bol septeng palat te kum tau lo stang ban bam kita kejeng bam. Baru ni bro lo stang ban sandor yo jak. Anda ujak ro lo step ban bam kita kejeng bam. Te kum tau ni bro lo stang ban ra yo jak spok kali jong o. Te shwa bo ni ubru unshim na utarnia pun injek na yo. Hang ni ni ubru ulo ino ba kaying jong ukal stana ban mi trem. Te kum ta ulo linya baran-baran balik pe chwa ya kata kaying. Ujak ro menta ulo stana ban shim da uprak pun pelai nya la de. Te kat ba ni ubru ro rang yelena ban pandu na kita kiding. Ujak ro menta ulo stana ban lai ba ulo stana ban pet na la kene kisaka. Anda ni ubru ro la dem na ban palip na ya kita kiding. Tikum tau lo stana ban lei ca kali jong o hendre lo syam pan ba ujak ro la lain anak ne kecaka. Ujak mentau lo lei be ca kaying jong kilben. Barang ni onda lo poin no lo song chwa harut jong kaying jong o. Baru iro ba kilben lo mun ban lei jing lei berkalok jong o. Onda kini prarungut kelelin anak ne kecaka. Tikum tau ujak ro stana ban rong cepok jong kaying ban wat na ke Veronica. Hadin katokani ulap sisa ke Veronica bakal saate ana oni ubreu. Tekum ta ujak ro stana ban lawe kana kisate. Baru li isni baru ya kabapli ya kini kapor. Hadin katokan ni part kini per arangut kil stana ban min akni kayeng. Tekum ta kila syam ro bau kilber berkalok jong uru kilawan poin akni kayeng jong ki. Dimenta kila stana ban ye suki-suki na ki jekangyen. Ba kila stana ban per arangut na kini kicaka. Hendra hadin katokan ni part bekila per ukalok jong kilber ro kil stana ban yo iye ki. Tekum ta kilber berkalok jong uru kil stana ban be yo jak. Hadin bau cek bar ke Veronica kila poin ah kawe kicaka bakim syamli olat suban pen. Tekum tak kini perarungut kim syamban si suban min asukmat jong kilben. Parang ni kilapan up me kilbet dak pistol.
Barkum tau kil bet ro lepan dep shwa akibat kiru kiliyo no ban pet nak ni kecaka. Hadin par baka Veronica ka ilam pet na ujak ka kuwi par kayeng. Tiang ni kila syampan ban baki lepoy ha kecuali kiyeng ba ujak ula dep ban sakit nak ba tu ubrio. Tikum tak kini perarngut kila ap yang ha kecing ma bakum no bakin lek bani kun pat pada uni ubrio. Uni ubrio mentau lo stana ban ye suki si jancongki. Tikum tak ko Veronica ro ka stana ban mi par panap ru ure ke pistol. Tikat ba makaru ka stana ban ye suki si jancong uni ubrio. Andai kalau kum ur pemban ye lade. Tiuni ubrio par mentau lo mun ban lek ban ay ka Veronica. Andai dan bok kini kepor bau jak liop yang papan api udah ke pistol. Baru ni beruruk mentau sang yang ban keranden. Berkat bau ya ski daden ulukum ur pun ban ya lade. Barang ni unaru uladung naik kepok jong baru liap roh kejuk kepor. Hadin atapat kawiru ni karu kalau sim nada katari bat kalau liap bandung ya ni ubro. Kum bukan penting kena bau ni ubro liap na anak ni kepertai. Hadin katokan ni paru kilber berkalok jong uru kilawan poin ah kini kecaka. Tiang ni ke Veronica ro kalau stang biang ban yang kemat jongki. Baru kilber ro stang ban kemawi kipor perang rit jong ke Veronica. Ke Veronica ro kade ke kun banekong jong Ban mentah par ngiletip ba ke Veronica kalau dep nak ban peniap no do kipor perang rit yo para jongka. Ban ngiletip ro ba ke Veronica kalong ke bro ke baskai bahagi kam peniap bro. Ban ngilo isu syur ban do bastang ke film bau tu bro batep ke tu kemat diam. Andai kedai ban ba ke Veronica kepala dep nak ban peniap yo para jongka. Tiukil Pedro badero kupajong ke Veronica. Uletip lupa ba ke Veronica kade ke kunjong Andai ke Veronica par kam syam tip bau kupajong ka itu ika. Namar bah kapor bakarang rit bah kaladep nak ban pet nak yeng. Tentu kata kapor kam syam bal pai su siyeng. Bakalangi jeruk bagi kimi kupajong ka kim syam itu dur su ika. Parngi kemau susu ke story jok ke Veronica bah kapor bakai kenduk nukong baru jang. Utu bro bakai show lu depan ongi kujang. Baka Veronica ka mong sisa ke bro ke baba. Dah kapor baki kenduk nekong ro baru kupajong ka. Kali iting bahaya untuk bro. Pada kani kedau ngilatip baka Veronica ka syepting bayo bawa kupajong ka uni tu biang kedur jong ka. Tiadin katukan ni par ngilu ibiang baka Veronica ka syate na haukil ben. Tiang ni syua bakin late nak kini kecaka. Ujak ro luan poy biang kini kepor par pen upload kira ke pistol. Tikum tak ke Veronica ro kelas tanah ban late biang syau ujak. Kini perarungut mentah kita stana ban show yo kilbet berkalok jong Pada show bakalok jong kilbet ro kastana ban itu yo ujak ya kini kecing dia. Tikum tak ke Veronica ro kalau lain nak ban show peniap ler no ya kini jongka. Kilbet ro mentah lo stana ban syate no ke Veronica. Par mentah ma uru syam yo su ban itu yo ujak. Ti ujak ro mentah lo kemen ma bu uyo na ban pelajim ke Veronica. Hadin katokan ni par baro kini arungut kelesyon apa kali bakin lain anak kini kecaka. Tikum tak ke Veronica ro kalau kemen bahak ni kepor. Baru ujak ro kemen bahak ni kepor bu uyo ban lilang biang bar ke Veronica. Hendrai ujak pada umtip pak ke Veronica kalau mun ban peniap yo kini kepor. Ban ngindo iro bak ke Veronica ka stana ban sim ya ketari. Hendrai ka film par company isu bakum no kan jia yo ujak. Hendrai ngel ngej ba ujak ro ladon na kecing maha ke Veronica. Te ka film ro kalau kut no hang ni. Te perlok la dapat satana dek kini ke story lengkot jongah. Sampai share, subscribe, gitu ke Papa Dam. God bless you, bon.